Karlitang Sarsing Rongpi aphan Langmili team atum pen candle ame kaisi kachikimo lapen ningduk kachepaklang asai dengpon. Sonsi Diphu town pen kahelo kilometer 3 anbak doji. Langmili ahavar along kedo Sar Rongpi arong amekar Karlitang Sarsing Rongpi kedamtang Jakhongpo achiklo niphai 25 ningkan 2025 arni alangli sangtet cho-en damjuilo. Pinpur ponme alangli inut jutang jubat kachinghon abangphu lapen rat do-an pen kachinghonnei abangphulo. La-anchot ta kalisi alangli inut Arnam aphan kekroi pame lapen ingthirjir abangphu. Alang madu penta chebong chingchek avepinsi chomreng me chilo juilo. Lapen alangliphan Langmili arat atum chinghonpik. Laso ajoine alangliphan pini arni kangsam porphai 5 apor pen Langmili along kedo Thelang Arni ahithi tovar kokpho kachetok along alangli Karlitang Sarsing Rongpi aphan ke-ongdung Langmili arat atum alangli karjong chomrong me keparap long pameji aphan Arnam angno hirjume hangpidun si candle ame kaisi alangli kai alamo chikimo padopon si mesen pen pechotpon. Lapen nelitum News 24 Karbi Anglong a channel ahin pen tame alangli karjong chomreng me kepalidunji aphan Arnam ahirjume hangpidunlo. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. To, tangte aphrangsi media person atum aphan la-an apor pen nangchetong thek apor atum aphan kurvangthu kardom pajirlo. Lasi pini pusi ilitum dak candle light program mate milugi kai program kebi pon nangkok ladak Langmili tovar kachetok rong pho along itum team Langmili pen pathik ponsi program pathik ponlo. Lasi laso program pathik pon nangkok alamthe abang lapulo je ilitum along Langmili ahavar aphan apharman kachepaduknei mate alangli ephrang kejapon theknei abangphu, late Sarsing Rongpi ilitum laso labangso pirthe pen avedetlo. Lasi alangliphan ilitum team Langmili pen patirpi ponsi piningve ladak itum jaimek thik ponlo, alangliphan milur kai ponlo. Akehai Sarsing Rongpi kachevoi an pen aphrang? Labang ke hapta 3 bak aphrang dolo, alangli kachevoi ke lake Jahong achiklo tarik 25, 2025 lo. Lapen pini an abang ke alangli hapta 3 bak ke le-etpo. Alangli kopi asai si klem-ikbom ma? Alangli ke Langmili along ke keklem ason dopik. Alangli KCS along sitame, Langmili KCS along sitame cherapdunpik, lapen KSA along sitame cherapdunpik, lapen jutang jubat along itum Langmili program kedo-an sitame alangli kaita kepaphrangji aphansi kabor-ipon, lapen politics ahin sitame alangli nahok le dun sitame ingthirjir ingthir-et pensi alangli dodunbom. Aphrangsi arni kangsam akardom pilo kadokave aphanta. Neli Langmili KSA amaiphu si dengbom. Neli men ke Jensing Rongphar pulo. Lasi alangli ahoklo, late Sarsing Terang, sorry, Sarsing Rongpi. Alangli kachevoiji arta ke kalilang. Nelitum pavoi rapetlo, alangli nelitum chuneng 2025 laso aningkan amalo, nelitum la ningkan kimi karcho tame alangli nelitum KSA dak Langmili branch aphan ko-an alangli chepadukpik, riso ejang pen kadokave alangli aning cheparongpik, alangli ke kethek tame asai ta do, pen la Langmili along sitame hemso lahai ke kempi keduk kelak aphan kanghon lapen plus riso ejang lun kan lam lahai ta chekdun. Sitame alangli son non pirthe avedetlo pen neli ta, neli KSA amaiphu ahin pen ta ning dukpik anlo, ba alangliphansi neli mekkri pen neli chongduklo. Alangli chevoi alo pusitame neli jat thangnat pidun mo sitame alangli along tame neli chetongdun. Pen alanglitum group along FC pini neli sitame hem le kedo kali, neli ta alangli son thaklo keso kamthe chum along. Sitame Arnam non pejoklo, neli sitame keso kekompom along tame jutjelang angdeng chelangbomlang. Tame neli ingtingkuk tame alangli ahut bihek pen tame nelitum pajirpo rapet. ning arong thekpik alangli. Amatsi neli an kangting tame alangli la kehai Sarsing Rongpi aphan kachikimodunji aphan neli hem vangsi pini neli la thethe nivet tame choningridunlo. Pen alangli non alangli ladak team Langmili akehai pu alangli Bijoy Kro lapen Wilson Rongpi, alangli Norsing Ingti lapen lapu alangli netum ahem asor arong asor kadokave chit kachetong arat aphan an sitame neli ahin pen ning karong lapen ning akardom alanglitum aphan ningthe pen chorolo. Tame alanglitum lapuson kedamtang ahut ke lapuson kithi kepe kejoi si ke-ong. Dak social worker keklem atum, KSA atum sitame mamane lapuson apran kedam atum dolo sitame de lapuson akarcho abang ave. Sitame pini apor ahut ke la Budbar abojar itum Langmili along tovar krongpho mate pas ali kachekok along alangli Sarsing Rongpi lapuson aphoto ketheklong pen mom dhup kelogai thek apot alangli pen chikimodam thek apot alangli team Langmili pen aphan sitame neli Langmili President KSA ahin pen tame choro parpiklo. Lapen kevangjilang sitame neli ahin pen sitame alanglitum aphan kaiketa ne kengkam chejordunji, alanglitum along lapuson kachikimo along neli ta cherapdunji. Lasi neli lapu-an alam padingdelo, sitame neli sitame non si nangkelelang kela keleng do, sitame alangli along lapuson ningtukpik an. Alangli kechuneng ta ko-an kelun kekan itum pen toho pu lun kekan ningkan imi chorapet junrapet tame bangso apirthe pen avedetlo puke monit atum manghu meme di. Sitame kithi ke tovar jok ta chini apotsi apor nangthikthe adet nanghot he.